Miguel. Tingin daw, Tito. Uy. Kailan party niyo, Meme? Friday. Huwag mong anihin at binibidyo ko si Miguel. Hoy. Hanggang bukas. Len. Check. Check. Video yan, hindi naman ano yan, picture. Ay, Takpan natin! Wag! Takpan natin yung mukha ni Miguel. wow. Pangit to. Balik ka na. Aroy! Kaya ka magka-beke eh. Laki mata. Ay, laki! Laki yan. Pindot mo na. Dali, laruin mo, dali. Ya, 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 ya. Amoy lain. Ya.